Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. O ni sema tu mai na yakavi ni Vakadromusiga nikua, ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia, o nomuni itokani Mika Qalobula. Sa mu turaga tani qo. E qo Demesi Kakaya. Where were you, boy? Boy, sa qai via vakilai mai na totoka ni domoqu. Ia, cava e laukati? O cei ka ni sa totoka na domoqu? Laukati me sega ni mai job dua na macawa. Sega, au taroga, e cava? E cava e na kece? Katia na namu. Sega, qo e na sivi sara ni lagasere macawa sa oti. Oi, o lagasere tu na matasere cava? Na Fiji Showcase. Oi, na matasere Fiji Showcase. Io. Oti sa qai mani, au sa qai cakava tu qo na, au gunu. E rawa ni sitaki iko na Dredre Ga Mo Cegu. Warusi me sega ni rawa. Sega, na ginger. Ginger. Io. Io, na ginger. Io. Vakatara kina moli. Right. Vakatara kina katakata. Right. Biu ko na normal pain balm. Right. Cava? Normal pain balm. Biu mai vei? Biu i domoqu, sa qai oro. Vivi. Oi. Io. Lili vana tali. Lili vana tali e mate. Sa dina. Oti sa qai via maleka, sa qai via kila dua na veisau? Au vakila na veisau levu, na bogi au vakila, au davo tu vaqo, au sa vaka meu vakila ni sa tadola na domoqu. Cava tale? Tadola vaqo, au lagasere sara ga, au moce tu. Sa dina. Io. Lagasere moce mai. Lagasere moce mai. Io, ratou na boso, ratou taroga tiko nomu sick sheet. Io, ratou na boso. O, e dua na ka levu. Cava mai? Dua na ka levu, sa qai vakasamataka tu vata nikua. Na siga Moniti, au gole ga i ke, au gole vakadua sara vei na health center mai Raiwaqa. Right. Au gole, au kerekere sara vei Positive. Ko na positive e cava? Na kunekune. Au gole vei marama doctor mai Raiwaqa. Au kerekere vei koya, marama tau. Kerekere au me rua na siga noqu sick sheet. Me Moniti, Tusiti. Mo kune o kerekere, mo check, mo qai soli. Io. Sega, au kaya vei koya, baleta o kemuni sega ni dua na mate lora vei kemuni. Marama tau, rogoca na domoqu. Diluted. Qo vaka ga sa taumate bibi tu vei keitou na cakacaka tu na sefa. Right, right, right. Our voice, our money. Our voice, our money. Kere rua sick sheet. Oi. Oti mani soli mo ko tadu sulu vataga. Your voice matter. Your voice. Io. Sa qai cava? Au qai mai biuta tu ina, au qai vaqara mataka ni noqu sulu vataga. Io. Meu sa cava, baleta au kila. E, o loma tu ti vei? Sega, biuta noqu sulu vataga, au kila. Baleta au na rawa ni kila, na noqu levu ni job. Io. Au na tatabaka noqu taga, au tara. Sa na mai, kena ibalebale me dua toka mo coba mai vanua job. Io, dua, ni mo sa qai coba vakadua. Au coba mo se Moniti. Au qai vaqara. Tara tamata vulavula, duka levu iko. Io, io. E, i vei na noqu sulu vataga? Tara vei? Au tara toka mai vale. O rau tinani. I vei na sulu vataga? Sega ni bera rau. Ei, e lili tu qori na sau i tuba. E lili tu na sau qori i tuba. Niu qai mai vakatabaka vaqo noqu taga. Sa tiki ni veva kena ka meremere lailai sara. O, cava, e saumi se sega? A vale? Io. A noqu vakasama sa vaka qo. Veitalia, kevaka qai lewa ni tavale de me sega ni saumi. Io. Laiva. Mo biuta tu ga dua na pakete lailai. Mo biuta kina nomu. Sega, noqu vakasama ya, sa biuta noqu taga. Io. Kua ni leqa, au tiko na ka dredre tiko, io, na gauna qo. Kevaka o qai lako mai gauna qo, mo nanuma wale sara valenibula. Mo kere nomu sick sheet mai na rua na siga sa oti, sega ni rawa. E sega ni rawa, baleta na lasu. Iko na ka wale ga mo cakava, mo a tabaka na nomu talevoni. Qori sara ga. Sa ulumalumalumu sara ga. Baleta mai valenibula ga noqu isau toka mai, a biuta noqu taga. Lako mai luva noqu sulu vataga, au sa davo moce sara. Mo tovolea mo cakava na ka dau cakava o Mika. Sa mai totolo beka na luvata. A? Na sulu vata. Ke lakolako a vale, luvata beka mai valesini. E, valesini. Keitou vakabula tale ena yakavi vinaka nikua, cava ena drava tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Siko tu na cakacaka, ivakaleqa tu ni qaravi itavi ena veiyakavi taucoko sara. Vei ira era sema tu mai, vakabibi loma ni lori, taxi, na minibus, na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou na vakabula tu yani. Io. Ena taba ni veiqaravi nei Punjas mai Lautoka. Qori. Na vakabula tu yani vua na kena manidia levu. Io. General manager, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tu mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Me ia tokani tu ni qaravi itavi. Au sa kerekere vei kemudrau. Right. Kevaka sa sega ni saumi na rua na siga ya. Na ka kece tu vei tavalequ. Right. Koya e lewa kece tu na saumi. Dua la na veimama ni lavo ni bera ga qai pasitaka. Sa dua na tavale, o dua na ka au kaya vei, taroga vei kemuni. Na draki qo e levu tale ga ra lako curuma tu na ka o ni lako curuma voli, na tauvimate qo, na droga ni domo, na batabata. Io. E levu ra taroga. O ni a vakayagataka vakavica na iwali ni nomuni leqa? Vaka, a apply vakavica, gunu vakavica na dua na siga se vakavica. Oso! Kila. Rogoca na taro ni tavalequ. Na taro ni tavalequ na matana. Io. Sa veidabuisa. Tou na vakabula mada vei Midpoint Contract Limited mai Niusiladi. Matthew Salafita. Sa baci cebo se. Io. Ei, bula vinaka Matthew Salafita, Ratu Lote Kotobalavu, Luke Ketewai, Moses Radaniva. Dou bula, dou bula. Bese Marau, Bese. Bese marau mai Niusiladi. Io. Isikeli tu mai Nunu. Noda Aise Bese. Io, dua na veitaba. O Semi Lalama Junior. Right. O Risi Qito, Kelemedi Ratu. Right. Navita Laivu ni Waqa. Sivo Senikaucava. Right. O Siano. Right. Kei Apisai Kasai Makutu. Donu vinaka, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena qai lisivi kemuni tale mai na dua na gauna lekaleka mai qo. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Vinaka, ni bula vinaka na wekada ni veitokani voli mai na yakavi vinaka nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Iko cemuri. Vakarautaki tu na vu ni itavi duidui eso eda dui qarava, eda vakavinavinaka vua na tamada sa tabogo. Ni rawa meda mai veibulagoci, da vakayagataka tu na taledi ni veidredrevaki, ni draiva, ni veivakaleleci, so ra na kena dau sara tu ena teitei, Right. vakayagataki na qele, so na veika me baleta na cakacaka ni liga. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka ena kena sagai tiko ga me bula na vuvale vakabibi. Donu vinaka. Io. Na veika eda dau taleitaka e tu kina na yaloda. Right. Ka da veiqaravi voli kina. Ke o gadreva na veitoseyaki Suva, Nadi, Lautoka, na vakabula tiko yani na Tabaloki Transfer Center. Right. Io. Veivakaleleci ena yasana cava ga ena noda Viti Levu. Gauna cava, vanua cava o tu kina, o pikitaki mai ena kena gauna ga iko vinakata kina. Overcharge. Oh, io, anytime, anywhere, any place. Io. Vakabula tiko yani vei kemudou na draiva taucoko sara ni 679. Dou sema tu mai ena bogi vinaka nikua vei turaga na controller Turaga. Druyana saka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Turaga na director, bula vinaka vei Tabaloki. Turaga na manager vei Moji. Na vanua cava o tu kina, na noa e qiri ni dua na customer. Me cicivaki Sigatoka. Sigatoka e lesu mai, sini mera, ka sega. Oi. Au toro toka au na rudi leleka. Koya ga na Suva ga vaqo. Voli yaqona ga lesu mai, votu ya. Levu na, tu dua na nomudou ituvatuva, mudou na veiqaravi keitou mai Vanua Levu? Io, toso tiko na neitou, kevaka mani toso sara tiko na bisinisi ko me sa na ka levu. Io. Me sa na qai lai dabe sara ga ni Vanua Levu. Vanua Levu na dabe sara ga kina na basi. Me Tabaloki Transmission Tours bus. Me na cici tu i, koya me na sosomitaka na cava na jungle bus qori. Sega, koya qo na veiqaravi tu vei koya naba dua, sini vina. Koya qo, right, sera moce na maina. Oi, sera moce na ruve. Io, sa yadra. Koya qo sa yadra tu mo koya na dau ni veiqaravi. Oi, qo na Tabaloki Transmission Tours, o koya sega na moce. Io, ai keli. Sa dive na drain. Au raica tu na itovo ni siko tu yani vei kemudou na halfback na timi. Frank Lomani. Masada. Io, rau partnership tiko na Tabaloki Transmission Tours vata kei na Masada Transmission Tours mai Nadi. E sponsor qo. Vakadua. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na dau veivakaleci, vinaka vakalevu sara vei kemudou na drivers mai Nadi. Io. Kalougata tiko na vuku ni veiqaravi. Era dau sema tu mai na Viti FM. Vinaka sara, vinaka vakalevu. Era tukuna era marautaka na dredre. Era marautaka na bibi. Pasidia. Na osooso ni vakasama. Era pasidia. Era dau vodo ga vaqo na nodratou motoka. Ni sa 6 na kaloko era dau kerekere, on mada na Viti FM me rogoci mada o ratou na gavui tu. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vinaka vakalevu sara Mix kei na vuvale na Tabaloki, right. Transfers and Tours. Transfers and Tours ena veivakaleci. Vakabula tale tu ga lomani, LM24, vei Rokosami. Io. Tui Matovola e dua kei na vuvale vakayadua ni se bula mai kina, vakabula tale tu ga vei dua na taci tu qo. Mai. Sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. O cei? Qo Simeone Vira. Bula vinaka Vira. Simeone Vira, vakabibi tale tu ga vei Peceli vei Pe. Io. Sega ni tale tu ga kina vei Jack Jordan. Right. Kei kemudou kece sara sema toka mai qori. Io. Mai Makoi. Ka vakabibi tale tu ga na vu ni vuvale vei Liki. Right. O Taisi sa vakavinavinaka tu mai vakalevu. Qo koya vata kei na nona cauravou lailai. O cei? Koya sa dau tavi vaqo. Oi, Lautoka. Ta, cauravou totolo, o cei ko ratou dau veidredrevaki tu ni yakavi. Io, io. Qo sa vakaibalebale tu mai qo vei kedatou. Cauravou qo kalasi dua tiko na Lautoka Mission School. Dou bula, dou bula. Tou na vakabula tiko vua na yakavi nikua, o Gebi. Vakaitikotiko mai Ruffle Range, mai Lautoka vata kei Taisisa. Ei, vakabula tale mai marama kai mai Tasikina mai na vanua levu Switzerland. Alright. Ei, mai Waila. Mai cava? Keitou sa raica sa tu vei na video. Waila treatment plant. Waila, ko na kababa. Io. Ko na kababa, kababa. Qo ratou na kena levu ga, o sa tu na TV. E sega tale ni dua na chesa mai na 6 ki na 7. Chesa TV. E supply sara ga na chesa o Boso. Oi, sa dina. Qo na rakavi kababa. Dou bula, dou bula, mai Waila. Mai, dou bula. Sa veisureti tu mo koya tu na koya. Keitou qo, au dau supply na chesa mai na 6 ki na 7. Io. Sa qai tarogi, chesa cava? Io. Na chesa sara ga na Dredre Ga Mo Cegu, on tu na TV. Era qai kube tu na yaqona o ira. Ai, au, dou bula vinaka. O ratou kerekere tale tiko mai na Tabaloki Transmission Tours, vei kemudrau. O na dua na siga me tou gade vata. Sa donu. Siga cava? Me tou galala kina, baleta qo na macawa qo na vakayacori kina na CFL 40s. Io. Anniversary kina na yabaki 40 na nona veiqaravi na kabani na Communication Fiji Limited. Io. Ka vakarurugi kina na lima na station ni kacikacivaki ena radio. Donu vinaka sara ga, donu vinaka. Radio Sargam, Navtarang, FM 96, Legend FM kei na Viti FM. Right. Era vakarurugi ka kena yabaki 40 ni kena mai tauyavu na kabani qo ka na marautaki tu na siga Vakarauwai qo ena Albert Park, seni 1 na ka e saumi. Donu vakavinaka sara. 1 na ka e saumi, vei kemuni kece na veiwekani, siko yani. Io. Na rogo sere vakaivua. Sega ni seni 1 na ka e saumi. Io. E sau, e free ga na curucuru. Seni saumi na curucuru. Io, sega ni saumi na curucuru. Right. Rogo sere. Ota na nomu yaqona, nomu ibe, nomu tapaleni, dou dabe vakavuvale, enjoy. Io. Bouncy castle tale ga. E? Ko tiko mai na gone. Donu vinaka. Seni sau levu, 8 na dola. 8 na dola sa tiko i cake. Na bera cega ga me na volitaki kina. Dina sara, tavale qori dua na rai vinaka, io, meu na raica rawa o cei soti na gole yani, de lakolako so lai vakatauvutaki o ika. Sega, ena rairai vinaka me na kau yani na bera na cega. Io. Ke sega kauti kemuni ga yani. O bera na cega sa gade i Merika. Oi! Au na vakavinavinaka vakalevu tu vei rau na veiwekani rua, vei marama tau mai Yasawa. Right. Vata kei dua na marama ni Saqani. Right. Rau bau vinakata tale ga. Right. Donu vinaka, donu vinaka. Rau Tia, io. Daugunu. Right. Vata kei Dimiri. Right. Sema sara tu mai na vanua levu Amerika. Sa gade kina na bera na cega. Namaka na ikuri ni talanoa ni bera na cega, na donu na lekaleka mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Io, bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tale tiko ena yakavi nikua. Right. Vei kemuni na sa qai dolava lesu tiko mai, vei kemuni na sa qai sema tiko mai. Io. Ena Viti FM Facebook Live, YouTube channel Viti FM. Right. Ena yakavi vinaka edaidai, Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vakabula tiko vei Akuila vata kei Ana Yacadra. Dou bula. Mai na vanua levu o Springfield, mai Brisbane. Right. Ena yakavi vinaka edaidai. Vakatale kina mai na vanua levu o California mai Amerika. Right. Sa marautaka tiko o Meme Racolo na gauna qo na kena sa tadu yani na Ravouvou mai Nakelo. E sa dina. Vuniwai mai Nakelo, tadu yani Amerika, sa marautaki tiko. Na peipei ni Nakelo. Peipei ni Nakelo. Oho, sa Robert and Rosie. Tadu yani na peipei ni Nakelo. Ena vanua levu o Amerika, sa vanua vinaka levu tiko yani. Ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Tara ka uri tavali tiko na mai tekivu. Io. Okay. Bulabula vinaka. Io, bulabula vinaka, niu kana vinaka tiko. Sa sega ni gunu yaqona tu? Sega ni gunu yaqona. Sega ni. Dua tale na wai vakaviti o ni gunuva ni tovolea na gauna ni dodo tu kina qo? Na mequ wai kau tu mai na koro. Na wai cava? Cece. A? Cece. Ai. Dra kuni dredre. Ke mani vakacava sara na noqu dodo tauvimate, a wai qori na sega ni yaco mai vale. Okay, okay. Lemesi. Na lewa na cece. Vei kemuni kece na veiwekani na qo, e tiko na cece. Vinaka vei mo dodo. Io. Vinaka vei mo gunu wai tu ga. Gunu wai tu ga. Cece sa kua. Vinaka la veitalia me rawati au. Veitalia me rawati au. Mate qo, veitalia me rawati au. A wai qori boy sa sega tu ga. Io. Au a rogoca na turaga, vei kemuni na veiwekani. Qo e dua na canikau. Dua na canikau. Veitalia me vuce na ligaqu, na veimataqali cula cua mai ligaqu. A wai qori boy. Veitalia me mate. Veitalia. Kevaka au dodo tu, sa rogoci sa kau mata ni vale. Au tu cake, au sa tauvimate. Au sa qai rogoca mada, au taura, au ni mate na cece. Vamacalataki cece mada. Rogoca, dra komu ni dredre. Dra komu ni dredre. E? Baleta o yau au sa kila tu na vinaka ni cece. A cava? Io. Oi, ka. Kemuni ni sa kila tu na vinaka ni cece. Rogoca, Mesi. Io. Mai na 140 kequ bibi. Alright. Sa lutu ki na 190. Alright. Na wai qo vei kemuni kece na veiwekani qo dua na kau. E dua na kau na yacana. E gunu mai vei na cece. Rogoca. Rogoca. Na ruku ni kau ya. E tina cece. Sega, rogoca mada. Right. Na kau qo na yacana vei keitou na cece. Oi, e yacana mai vei kemudou? Io. Oi, o koya e vunikau. E vunikau. Oi. E sa na vanua dua yacana tiko na sila cava, dua na yacana. E vunikau se vuanikau? E vunikau. Oi. Qai dau laki kau mai na, ko na kulina. Right. O, kulina. Kulina tama vei. Sa ko tutu mana vuno e ko sa buno kwa. Ia. Oi, sa ka dau laki kau mai. Kau mai qai dau vakasaqari. Oi, kena ibalebale ko na gunuva na kulina. Na kena wai. Na kena wai. Oi. Sa qai dau vakasaqari. Io. Sa qai dau mai tavatava tu. Io. Kevaka o iko na sa qai oti iko gunuva. Io. O iko na vakila ni sega ni gaga. Right. Biuta mada vakalailai. Biuta vakalailai. Biuta vakalailai mai na dua na vula. Right. O koya mai dua na vula. Mai dua na vula mo sa raica vaka na loma sa lumia tu. Right. Oi, sa lumilumi. Sa lumia tu. Right. Mo sa kila. Weliwelia. Sa dabe, sa mate. Sa qori sara, o qai dolava qo sa lako mai kena gas. Qori sa koya. Ia, dua na ka tukuna vei iko. Kevaka o mate ni suka tiko. Io. Tauvi mate ni suka. O gunuva na wai qo. Io. Gunu suka vakalevu. Sa dina. Ni o koya ni sa curu i loma, ni wai gaga. Right. O iko sega ni gunuva na bilo. Gunuva ga ni sa gunu tavaya, na kena vara. O dau gunuva na gauna cava? Mataka lailai ga yakavi. Sa dina. Ni o sa gunuva vaqo, Mika. Na mate ni sa suka. Io. E yali nomu suka, e yali nomu masima. Sa dina. Ke qai yali na suka masima sa dodonu mo dodo. O rau qo rau play-taka tu dua na major role in your life. Dina tale qori damage. Io. Sa mataka. E so na veiwekani dau laurai vaqo i valenibula. Tubu sa tu nodra suka. Right. Au sa vakadinadinataka oti. Io. Vakadinadinataka, but au sa gunuva vakavica na cece. A? Sa gunuva vakavica, vaka me sa. Io, sega, sa. O sa gunuva mada vakavica cece. Sa vaka me sa gunuva Panadol. O kemuni o ni kali na cece. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, au sa qai rogoca vakadua na acu qori. Io, qo na vei kemuni kece na veiwekani. Na ka oqo sega ni ka rawarawa. Io. E sega ni ka rawarawa, ni yacana mada ga e sega ni ka rawarawa. Io. Veitalia mo dodo. Veitalia mo dodo. Vinaka na mate, na mate qo, a ka qori boy sa sega tu. O keda veiliutaka na yacana, veiliutaka na yacana. Io, ma vakacaca tiko mada. Na gauna vakasucu oti kina dua na marama. Right. Na gauna vakasucu oti kina dua na marama. Qai dau clot tiko na dra i loma, na dra. Right, io. Nona gunuva. Me wai ni savasava. Savata kece. Sa dina. O iko na raica e lolo sara, ko ni rerevaka. Io. Na raica sa lolo sara ga. Ko ni rerevaka, ko ni savasava. Sa dina. Au ri tuba. A vakatale kina demesi, na wai qo, kevaka o gunuva, mo sa tamata family planning na vinaka. Sa dina. O iko ke sega. Diridiri. Me gunuva, me gunuva na marama, e? Ke sega, o koya diridiri yalo ga vitalia. Sa dina. O iko na sega ni, o iko na sega. Veitalia sara mada ga kevaka sa qai vakasucu vou. Io. Me vula tolu se vula va. Io. Drau. Sega ni dodonu, tabu. Tiko vata tale, sega. Tabu mai na lawa qori. Au kaya tiko, baleta. Io. Au rogoca tale. Oti. Sega. Na oya, ni sa vata. Era ni kalai tu ga gone sa dua tale mai na gone. Ia. O io koya vaka me vakabulabula o koya na. Io, e vakabulabula sara na. Kua ni tukuna vua, kua ni tukuna vua. Dua na memu? Sega, a rauta tu mada ga qo. E, kua ni tukuna vua. Io. Io. A vakatale. O koya cava, e vunikau vata, vakamacalataka mada de lakolako e dua tale ga na vuna e. O koya, so na vuna e dua tale kina yacana. Io, vei kemuni kece na veiwekani, o koya e dau tolo balavu. Tolo balavu ga lai tiko sara na drau ni cake. E sega ni vunikau levu. E dau vunikau lailai tu ga. Iko qori, a cece qori tolu na vula, me rawa ni. Koya gunuva o koya, dua ga na vula. Dua na vula me lautaki. Sega, qo ka dina. Na wai ni savasava, a vakatale kina o ira na sega ni rawa ni, o ira dau gadreva tu me dua na luvedra. Right. Vakaluveni. Ra na vakaluveni. Io. O na vakaluveni. Sa dina. Na vakaluveni, na wai qo. A vakatale kina kevaka o mate ni suka. Tubu tu nomu suka. Right. Ni o check valenibula, o iko na malumalumu, na gunuva na wai qo. Na imatai sara ni sign a yaco vei iko, o iko na malumalumu sara ga. Right. Baleta cava? Ni sa yali na suka, yali na masima. Sa dina. Nomu gunuva qo e cava, e tiko dua nomu ituvatuva tale ni vica na yabaki qo? Diridiri, diridiri. Sega, e sega ni diridiri. Oi, se cava na vuna nomu gunuva kina? E cava me vinaka kina vei iko, vinakata e dua tale na vakalawa se cava? Na bulabula. Oi. O vakila wale ga Demesi. Na vica wale tu na macawa sa oti qo. O raica kequ levu sa levu ca. E? Au sega ni kila, au mai na 140. Io. Sa lutu na bibi na 20 kilo. Ia. Musu sara. Musu. Wale gone ni sa musu na cece. Io, sega. Au kila na tamata qo. Na tamata qo ke vaka gunuva Demesi. Sega. Oi, lei. Io. Oi, rogoca, rogoca, vei kemuni na turaga. Kevaka drau vinakata. Oi, a ka oqori dou lai ta. Io, sa vakaraica tiko mai o Bese. Sa vakaraica tiko mai o Bese. Sa raica kemuni na turaga. Sa ni bera tiko o koya. Sa vuri tatu na ulu. Oi, 20 kilo. Sa rauta me lutu 20 kilo. Balavu. Tu e caka na drauna. Drauna cava e raraba se matalailai na drauna? Sega, sega ni matalailai. Matalailai tu na drauna. Dua tale na vanua e rogoca kina, e dua tani kina na yacana. Au sega ni taura sara, me dua na vanua tale kina. E bula voli, dua na vanua i Suva qo e raica kina. Na yacana mai Vaturoba. Io, o koya sega ni tiko i Viti Levu. E sega ni tu, E tu ga voleka vasa ni koro. Ena koro, e tu ga voleka vasa ni koro. Io. Qo drau veivolitaka tiko qo. Sega ni veivolitaka. Na gauna drau sa na vinakata mai kina. Vinakata drau kerea. Io. Io. Macake bulu. Io, macake i loma. Macake i loma so na gone. Io. So na gone dau vuca na ketedra. Io, dau vuca na ketedra. E sega ni rawa ni vakatotolotaka na qaqi ni kakana. Me vakatotolo. So na gone dau tu ga vaqo, vuca na ketena, kena tukuna, e cagi, e cagi na gone qori. Io, io. Mauvu. Mauvu. Segai, qori dau tena mataqali cagi. Sa buno koya. Io. Sa buno koya ni sa. Io. Na bulabula. Raica mada na kena italanoa. Io. Se talanoataka tu ga sa buno. Sa buno, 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 rumu ni aircon. Io. E, o sara. So na gone dau vuca na ketedra. Io. Qai tukuni mauvu. Sega, sega ni mauvu. Kemuni na wai qori. Qori na cagi curu loma. Ko na cagi ca. Io, io. Na gunuva, puf, tuba. Siji. Io. No kena ito ni taukei. O ni gunuva na siga cava? Na nomu dodo qo. Sa qai via. Sega. Au sega ni, na noqu dodo qo sega ni, au gunuva tu ga mai. Oi. E tu ga i vale. E tu ga i vale. Io, ni a leqa dro ga na domo i tamadra levu, sega ni kauta mai vei koya na cece. Sega. Mai upe. Io, vakila na veisau. Sa vakila sara veisau ni yagoqu. Io, o koya e leqa tiko na levulevu tu ga vei Mika. Kevaka na gunuva. Dua ga na vula. Lai wini tale ma timi ni Northland. Vakadua. Sega, sega, sega. Sa o koya sega ni bauta, baleta o koya e sa vata na loma. Sa vata na loma. O keda, ko ni vaqara dua na mo walina. Se mo walina leqa tiko. Vata ga e waiwai? Vakadua. Oi, waiwai. Ka kece. O koya tara, so na gauna dau tagitagi tu na gone ni bogi. Me dau tagitagi tu ni rere. Oi, vaka me dranumi tale ga o koya. Tara ga vaqo. Biuta vei ira. O, iko sa tukuna cala sara. Yali. Ni ko tukuna tukuna vei dua na dau caka isausau. E, kua. Sega, au tukuna tukuna vei koya ni levu na solisoli. E, dina. Kila me ra ni. Ia, ni ra vitu. Levu na solisoli ki ra vitu ya ki tu. Na Dredre Ga Mo Cegu na maintenance. Ena veitokoni vinaka na Punjas, celebrating 90 years.